Merhaba arkadaşlar. Tanıtım videomdan sonra bir tane de APK'lı video çekeceğimi söylemiştim. Tanıtım videomda da bunu belirtmiştim. İzleyen kişiler bilir. Şimdi hangi oyunun APK'sını yapacağımı söyleyeceğim. Bugün hangi oyunun APK'sını yapacağımı kardeşim belirleyecek. Semanur belirleyecek. Evet, hangisini istersin? Subway Surf'u istedi kardeşim. Bu yüzden onun Ben de yine polis oyununu. bu da benim küçük kardeşim ama Semanur'un isteği daha Ben polis oyunu. Seninkini paylaşmıştık daha önce. O yüzden seninkini sonra belki bir kere daha tanıtırız. Şimdi hileye bakacağız. Pardon. Evet. İlk önce buraya Subway Surf yazıyoruz. Hatta çıkmıştı orada. Subway Surface APK yazıyoruz. Bekleyelim biraz. Evet, şu Android Oyun Club. Bu siteyi çok öneririm. Birçok hile bu sitede kolay yükleniyor. O yüzden size buraya öneririm. Bunun dışında APK dayıyı da öneririm. Kullanmanızı isterim. Evet, şimdi şeye geçelim. Linke bakalım. Böyle bir site. Çoğunuz bilir ama ben yine de paylaşmak istedim. Subway Surf uzun zamandır keyifle oynanan bir oyun. Pardon, yanlışlıkla resim açmışım. Evet, yükleniyor. Bazen indirme bağlantısına git yazdığımızda reklam çıkabilir. Aşağıda da reklam çıkabilir diye belirtmişler. Pause yapıp okuyabilirsiniz. Reklam çıktı. Geri düğmesine basıyoruz. Tekrar basıyoruz. Claude Mile Rule'dan indireceğiz. Şurada yazıyor 0 saniyenin üstünde. Kardeşlerim bu arada kavgaya mı girdiler yoksa gülüyorlar mı anlayamadım. Biri beni cimcikliyor. Evet, Claude Myro'ya girdik. Biraz bekletiyorlar. Ah, şu bekletmeler. Ama beni de tutacaksın. Ben en iyisi kamerayı dondurayım. Mallık. Evet, yaptım. Şimdi şuraya giriyoruz. Kardeşim yine saçma sapan bir şeyler söylüyor. Olmadı herhalde. Bir daha yapıyorum. İndirme başlayamadı. Evet. Böyle bir şey çıkarsa, eğer telefonunuz Samsung'sa olabilir. Buna çarpıya basıyoruz ve indirme başlıyor.